you, Jesus. Hallelujah. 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 Uyawuhlupha nje. Hallelujah. Umoya wami. Hallelujah. Hallelujah. Ngendaba hallelujah. Iyonyana. Hallelujah. Endlini yakhe. Hallelujah. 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 Okoke ewuhlupha umoya wami. Hallelujah. Ngale ndaba. Hallelujah. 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 Uthixo hallelujah. Uthi xa ithetha hallelujah. Kumark hallelujah 11 hallelujah. Ufika hallelujah ulambile hallelujah. Ufikela kumthi wekhwane hallelujah. Mayefika uthixo hallelujah. Uyambona umthi hallelujah umhle hallelujah. Ayisondela hallelujah. Akho siqhawo hallelujah. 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 Uyafika uthixo hallelujah. Hallelujah. Uyawukhesa hallelujah lomthi hallelujah. Uthi akho mntu oyophinde atye kuwe hallelujah. Ngoba uthixo ebenethemba hallelujah. Uma yefika kulomthi hallelujah uzofika kumthi hallelujah amdalileyo hallelujah ukuthi abe fruitful hallelujah. Ukuzubani nobani hallelujah odlulayo elambile hallelujah afumane into yokuthi hallelujah. Kodwa uthixo ufika lomthi hallelujah akana sikhamo hallelujah. Hluphe Yehova hallelujah. Ubusuku bonke hallelujah elihlupha hallelujah ngalento hallelujah. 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 Bathi xa bebuya hallelujah babuya nyani umthi hallelujah. Akusekho nalo magqabi hallelujah ebe green hallelujah. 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 Into ethi bazalwane asibuyeleni hallelujah kuye imbangi hallelujah. Hallelujah. Uthi uthixo mayethetha hallelujah kwiGenesis hallelujah ayidala hallelujah. Uthi be fruitful hallelujah and multiply hallelujah. Ngoba uthixo hallelujah mayedala hallelujah uthalinto hallelujah ukuze hallelujah ibe fruitful hallelujah in the kingdom of God. Hallelujah. Hallelujah. Into ethi bazalwane hallelujah sidinga ukubuyela kuye hallelujah. Sidinga ukubuyela kuye siyile generation hallelujah so that hallelujah singafani nomthi hallelujah wekhiwane hallelujah kodwa to be fruitful hallelujah in the kingdom of God hallelujah. Ukuze intando kaThixo hallelujah yenzeke hallelujah kwayifezeke hallelujah. Hallelujah. Uthixo udinga abantu abangazukhalaza. Uthixo udinga abantu abangazuthi haya nanto hallelujah. Kodwa uthixo udinga abantu abazokuzinikela hallelujah. Ngoba uthixo ukuchoose for a purpose hallelujah. Uthixo ukuchoose ngenjongo hallelujah. Asisindiswanga nje hallelujah kodwa uthixo usindiswe ene divine purpose ngokusindisa kwakho hallelujah. Hallelujah. Uthi Moses hallelujah ayibona hallelujah ihlathini sithi uyasondela hallelujah ngoba ubona ukutyeka hallelujah. Uthixo uyamema hallelujah. Uthi ndifuna ibe nguwe hallelujah oyokundikhululela abantu bam hallelujah. Uthi Moses xa ithetha andikwazi ukuthetha hallelujah kodwa uthixo ngoba nguthixo wenjongo akakhathalele
kodwa uThixo ndizokwenzela umuntu ozothetha phambi kwayo uFaro. Hallelujah. Hallelujah. uThixo nje utshinga abantu abanjalo. Hallelujah. Hallelujah. uThixo wababiza oMartha bezisikhwala benjalo, kodwa uThixo wabebizela the divine purpose. Hallelujah. Into ethi bazalwane nathi khona, into esiyibizelweyo, kodwa idinga ubani nobani ukuthi avume. Hallelujah. Abenidini. Hallelujah. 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 Uthe usisi xa bethetha ngendaba yomnikelo. Hallelujah. Wathi uThixo uthetha. Hallelujah. uAbraham. Hallelujah. uthi makanyuke nayo isaka. Hallelujah. abeyoba lidini. Hallelujah. The only son. Hallelujah. Hallelujah. uThixo. Hallelujah. owayemnike yona. Hallelujah. Besides the other son. Hallelujah. kodwa uThixo lo wayeyinjongo. Hallelujah. Hallelujah. uThixo uyamthatha. Hallelujah. umbeka. Hallelujah. ngoba uThixo had a greater purpose. Hallelujah. ngoba wayesazi ukuthi kufuneka kuzalise kwanyana. Hallelujah. ngokuba uMoses ayonikela ngayo isakhi abenidini. Hallelujah. into ethi nje bazalwane nathi ubani nobani. Hallelujah. kudingeka ukuthi azenze. Hallelujah. enze introspection. Hallelujah. akuze uba mna Thixo ufuna ndithini, uba mna Thixo ufuna ndenzeni. sendikhona Thixo ndiyamkhonza, kodwa Thixo thini injongo yakho kum. Hallelujah. Hallelujah. ukuze bazalwane icebo likaThixo lingafeli. Hallelujah. sesikhona. Hallelujah. endlini kaThixo. Hallelujah. kudingeka ubani nobani. Hallelujah. avume. Hallelujah. avume. Hallelujah. ngoba lento isekuvumeni. Hallelujah. zikhona izinto. Hallelujah. ekumelezekile ukuthi sizivume ukuze uThixo yena azothatha indawo. Hallelujah. zazo. Hallelujah. ngokuthi uThixo. Hallelujah. uthi kuJeremiah ndakwazi. Hallelujah. ungekabikho esizalweni. Hallelujah. uthi I have set you apart. Hallelujah. ngoba unguThixo onjalo. Hallelujah. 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 uThixo nje bazalwane makasincede sesingama divine. Hallelujah. ukuthi nje siyenze intando yakhe. Hallelujah. singaphili ngokuthanda kwethu, singafuna ukwenza ngokuthanda kwethu, kodwa senze ngokuthanda kwakhe nangekwenjongo yakhe, ukuze icebo lakhe lifezeke yena linguThixo. Hallelujah. Hallelujah. ndizothatha ke bazalwane ndinikele. Hallelujah. kutata. Hallelujah. inkonzo. Hallelujah. makabongwe. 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 makabongwe.
Sana kumbe sikuona kakumbe msaweti na tuna kwa kumshauri zangu. Sana kumbe tatara takaya kwa Yesu. Yesu ni hali kwa Yesu. Kabisa. Sebenza ngeti balibe nabantu abangifuta nawe egameni likaJesu. Ngoba banibe kuthikwa ukuthi babeke izinto zibabe khona ngoba bathandekayo. Uyingozi xa ukhokhela ibandla ungenakho ukucebisayo. Ungavumelani nebandla nje apha empilweni. Uyabadinga abantu abadala nabacebisayo kule nto yiyo. Semtshatweni uyabadinga abantu abangabacebisi emtshatweni. Abangabacebisi ke ngabahambe phambili apha kuwe. Bathandekayo. Sivule emtshatweni sowumfana uyabona umfana ongafundanga mntu. Ngibonga kaJesu. Umama soyintombi kubalulekile ukuba kube khona umuntu ofunda kuye. Ngibonga kaJesu. Ngoba uzuza kwakheka. Yazi ingozi bathandekayo usala nayenzayo. Ingozi umuntu ongoyiki umuntu. Ngoba bathandekayo. Kuba oyiki umuntu zimbalwa chances zokuba xa ethethile yena nawe ke ndinomsini ongalonani. Haleluya. Ubona abantu bhala nezitatus athi ungeyoyika uThixo qha ungayiyo. Awuphili kwezo sikulu. Ngibona bathandekayo. Abalast ngempilo nabantu bangoyiki umuntu. Ngibona bathandekayo. Unjengomuntu ongafuni ukuzwa. Ongamfuniyo hayi. Xa kuthiwa hayi awucathukelwe. Ibonakala izinto uyathanda. Xa sinabantu aba-allergic abakuhayi. Ngibonga igama lakho Jesu. Ngivele ndimsize lo muntu ongafuniyo hayi. Omnye umvesithi ethi noma hamba kanqandi kanti nje. Kwasekhayeni ngithi umama kanti nje. Singobani ngithi. Ayona bazozibulisa ukuthi ngeke bathandekayo ingwevele konze egameni nje. Ukhokela ngamava. Ayibonge Nkosi. Amen. Siyafunda kabuye ngicela basemshayeni zami. Siyafike Tata uNdiki egameni kaJesu uliseke umbudi wonke egameni likaNkosi Yesu. Amen. Ulisimo John phakathi kwethu egameni likaNkosi Yesu. Amen. Siyabonga. Usapha Jesu. Ongunyana kepha kathathu Yesu. Egameni likaNkosi Jesu. Amen. Siyabulisa ndodenkulu egameni likaNkosi Jesu. Amen. Thanda ndodenkulu nathi namhlanje. Amen. Siyabulisa ndodenkulu. Siyathobeka ukwanje egameni likaNkosi Jesu. Amen. Umzonganje lwayo ayingozi ncane. Uzonganje lwayo ayingozi ncane. Bulisa inkosikazi yami ebathandekayo abaPristi egameni likaJesu. Haleluya. Bulisa mama konke intombi esengesifundo egameni likaYesu. Umsinani ebathandekayo. Sisangcwele sangivile sasemsonyana sasemsonyana sasemsepha hey ubeka abantu umloyika ngokuthi kusindisiwe ngoba ngabuze mona ngathi hayi ndikwezi ukonzo nje awuthi nawe usindisiwe ukuthi hayi thina ndikwezi ukonzo nje. Wow, powerful. Inzima le ndawo yokusindiswa. Abantu bayithanda nje xa but leyo bandisindisiwe
imigudu sinawunika imayiki ngoku sithi kawutsho usithi sini ungala ndikosho sithi mabaxhoma izandla abaqinisekileyo into abantu ba siyabuyela ke bathandani yami ungahambi icawa kulula bazalwane ngoba icawa imandi kuthatha aphi yokufaka engcwabeni ukukhokhela kamandi bengumfundisi ogidayo bona intombi yadomoya futhi bakuthoma kamandi bengumfundisi atsho kamandi egameni likaJesu kwathi ingxaki ngokuba izulu elilona uyakulona ngoba singagida kube kuhle kudecoratwe ibe ngumngcwabo onazo ne-TV neentoni sithi sizijonge ibe ngathi ngumtshato ingxaki leyo yoba izulu elilona uyakulona kaJesu alibonga makaje ya ngoba masingaqhathani sibambe isimo senkonzo